Acḥal yemɣar Sidi Ṛebbi, lǧehd-nnes war itḥeddi, u lɛezz-nnes aqed marra min yexreq. Ajenna yesbeyyen-d temɣar-nnes, d itran txebbaren s lḥikma-nnes di min yexreq. Nhar awar n nhar cehden lḥeqq. Ǧiret awar n ǧiret txebbaren s wi ixerqen ddunnect. Armi yexreq Ṛebbi ddunnect, yexreq-d kid-s tmurt. U yegga bnadem zeg car n tmurt. Uca isuḍ-as deg wanzaren, yegga dayes tudert. Ṛebbi yeǧǧan amen yekmer d lmaḥebba, ixreq-d bnadem yegg-it x teṣwart-nnes, maḥend ɣas tiri kid-s ij lɛalaqa. Uca mu tuɣa bnadem ɣar umezwaru, itagged zi Sidi Ṛebbi, u itweqqar-it, u iṭṭaɛ-as. U yeqqim rḥar ammu, armi d ij nhar, iɣar dayes cciṭan bnadem bac ad yecc zi ccejart i xas itwaḥarmen. Warmi zi-s icca, yeɛṣa Sidi Ṛebbi, u yeffeɣ x ubrid-nnes. U di lemsebbet n lmuɛṣiyat-a, yegguj bnadem x Ṛebbi, u yemmenḍar barra i ljennet. Waxxa menni yeqqim Sidi Ṛebbi itexs bnadem. U ɛemmars ma tuɣa ixess ad yagguj x lxelq-nnes. Maca mamec ɣa yiri Ṛebbi mqeddes yekmer, iḥkem s lḥeqq, mara war iɛqib bnadem x ddnub-nnes i yegga? Yesseḍhar-d Ṛebbi di lkitab-nnes tabridt i yegga, maḥend ad tenjem ddunnect zeg uɛaqeb-nnes. U zeg iwdan imezwura iẓrin tabridt-nni, tuɣa d Nnabi Llah Ibrahim. Tuɣa Sidna Ibrahim d lmumen. Yenna-s Ṛebbi a c-barkeɣ, ad ssektareɣ ddurriyet-nnec am acnaw ijdi n rebḥar d yitran n ujenna. U bac ad ijarreb Ṛebbi ṭṭiɛet n Ibrahim, yumur-it bac ad iḍeḥḥa s mmi-s, ad t-iqeddem d lhediyet. Yegga Sidna Ibrahim ttiqet-nnes di Ṛebbi, u yegga marra ljehd-nnes maḥend ad as-iṭaɛ. Maca ɣir yerfeɛ taxdemct ad as-iɣars, d ij n lmalak zi Sidi Ṛebbi isbedd-it. Armi yeẓra belli Sidna Ibrahim itagged zi Sidi Ṛebbi u ixess ad as-iṭaɛ. U awar n manaya yeẓra Sidna Ibrahim ij n uḥuri icedd s iqacwen ɣar ij n ssejart. Uca iɣars uḥuri-nni iqeddem-it d lhediyet i Sidi Ṛebbi deg umcan n mmi-s. Uca mu d-isbeyyen Ṛebbi i Ibrahim belli itxessa ad itwaɣras uḥuri niɣ ca n lḥayawan nneɣnit bac ad tessarg ddnub x ca n lweqt, ar d ɣa yuc Ṛebbi ddbiḥt taneggarut i ɣa yesnejmen iwdan zi ddnub. U mani isfaraqen ddnub jar bnadem d Ṛebbi. Ddbiḥt ad teɛder lɛalaqa tuɣa din jar-asen. Issiwel lkitab n Ṛebbi x win i d-ɣa yasen ad yiri d ddbiḥt taneggarut x ddnub n ddunect. U mamec iṭṭef uḥuri amcan n mmi-s n Sidna Ibrahim, amenni ɣa yeṭṭef win i d-ɣa yasen amcan n bnadem, ḥima ad as-ttwaɣfarent ddnub-nnes. Dinni yini d as-itraɣan i bnadem-a Lmasiḥ. Ixs ad yini win i d-ɣa yasen ad issesreḥ ddunnect ak Sidi Ṛebbi deg ij n umur u i rebda. Tnebb'en anbiya n Sidi Ṛebbi aṭas n ḥwayej x Lmasiḥ qbel i d-ɣa yas s waṭas iseggusa. Ixebbar nnabi Icɛiya belli rxerq-nnes ad yiri s lmuɛjiza. Ixebbar belli ij n teɛzarect ad tisi ddist, ad tejj ij uḥenjir, ad itwasemma mmi-s n Ṛebbi, rmeɛna-s arux. Nnabi Mixa yessiwel x Lmasiḥ belli ad ixreq di tendint n Bit Laḥem. Nnabi Zakariya ixebbar belli ad yadef tandint n Lquds am anni n yax usnus, u mamec yessiwel x Yahuda i t-ɣa iɣdaren di teṭṭuɛt n 30 n rewzanat n nuqart. Yessiwel nnabi Icɛiya x min ɣa ig Lmasiḥ xmi d-ɣa yas, win itwaxḍaren zi Sidi Ṛebbi. Ad ixebbar lmusakin s rexbar isfarraḥen, ad isgenfa urawen iḥeznen, ad ibarreḥ s lḥurriya i imeḥbas, u belli tiweḍ-d rweqt i di ɣa yessenjem Ṛebbi cceɛb-nnes. Iwa min yeɛna Lmasiḥ? 2000 n iseggusa zegwami d-yusa ij n nnabi qqaren-as Ɛisa, ca n iwdan iɣir-asen belli netta i xef tuɣa ssawaren lanbiya. Xenni s tidet manaya? S tidet tudart-nnes amacnaw mamec xas ssiwren lanbiya? Ma Ɛisa tuɣa war iǧi ɣir d nnabi? Tuɣa-t ktar zi nnabi? Lfilm-a itɛawad-aneɣ lqiṣṣa-nnes mamec teǧǧa di lkitab n Ṛebbi, mamec t-id-ɛawden ccuhud-nni t-iẓrin kuci s tiṭṭawin-nsen. Ij n lmumettil itira ddawr n Sidna Ɛisa di lfilm, waxxa war d ijjen istahej ad imttel ddawr-nnes, itwaxreq ɣir bac ad nefhem tudart n Sidna Ɛisa mliḥ, ad zzays nisi lfayda. Yura-s Luqa i Tyufil, inna-s: Tariɣ-ac-d a Tyufil xmin neẓra, maḥend ad tessned rexbar n ṣṣeḥ i neɣ-d-yiwḍen. Rmi tuɣa Qayṣar Agustus d lmalik n Ṛṛumanus, d Hirudus tuɣa-t d lmalik n Yahuda, issekka Ṛebbi Jibril ɣa ij n temdint qqaren-as Nnaṣira. Iruḥ ɣa ij n tɛzarect qqaren-as Maryem. Wa ttagged a Maryem, ixḍar-acem Ṛebbi, ad tisid ddist, ad tejjed ij uḥenjar, ad t-tsemmid Ɛisa. Mamec ɣa yiri manaya? Ijj taɛezrect. Lmulk-nnes ɛemmas ad ifna, axam d-irzel Ṛṛuḥ n Ṛebbi, zeg winni ad itwasemma mmi-s n Ṛebbi. Netta i ɣa inejjan ij n lɛadad n iwdan. Tekkar Maryem tuyar ɣer temdint n Yahuda, truḥ ɣer Elisabet. Ra nettat tuɣa tisi ddist s lmuɛjiza n Ṛebbi. Elisabet! Maryem! Maryem a wetma! Igged-im Ṛebbi lbaraka. D amimun uḥenjar-nni ɣa m-ixejqen. Ɣas riɣ cem tudfed, inhezz uḥenjar-nni ɣer uɛeddis, tessefraḥeḍ. Ur-inu izehha di Sidi Ṛebbi. Reɛqer-inu yufa dayes lbaraka d rxir d rehna. Ssa d sawent ad ayi-barken marra iwdan. Itxeṣṣa ad tessnem, ay imezdaɣ n Nnaṣira, belli yumeṛ lmalik Qayṣer ad ttwaḥesben marra imezdaɣ n Ljalil d Lyahudiya. Marra itxeṣṣa ad traḥem, ad tsejlem, mkur ijjen ɛla ḥsab mani ixreq. Truḥ Meryem ɣer Bayt Laḥem, maḥend ad din sejjlen nettat d unemrac-nnes. Wa din ufin bu umcan i diɣ ass-nsen, rezzun, rezzun, armi sen-yuca amcan i jjen deg uxxam n lebhayem. Tuɣa din di jwayeh-nni, cayen iččan ḥeṭṭan lebhayem-nsen s ǧirt. Tbedd-d ɣer-sen lmalayka n Ṛebbi, yunḍ-asen-d nnur n lɛezz-nnes. Ixreq nhar-a Sidna Ɛisa di temdint n Sidna Dawed. Netta i kenniw ɣa inejjan. Ruḥen i niččen-nni ad ẓaren aḥenjar-nni ixerqen di lmedwed. Nitni ibeccaren d imezwura, xebbaren zi Sidna Ɛisa i tejja Meryem. Armi yeqfel uḥenjar-nni 7 iyyam, semman-t Ɛisa, iwyen-t ɣer Urcalim, maḥend ad t-qeddmen i Ṛebbi. Tuɣa din ij n lmumen qqaren-as Semɛan, itraja twasit n Lmasiḥ. Ya Ṛebbi, a Sidi lextu, mara texsed a yi-teksid ɣa-c, ɣa-k ksi-yi. Ẓriɣ s tiṭṭawin-inu wen ɣa inejjan ddenya. Ixḍar-it Ṛebbi. Ad awem-igg Ṛebbi lbaraka. Armi kemmren lwalidin n Sidna Ɛisa marra ccariɛa n Ṛebbi, ffɣen Urcalim, dewren ɣer Nnaṣira. Armi yemɣar uḥenjar-nni, yiweḍ 12 sna, iwyen-t Yusef d Meryem ɣer Urcalim, maḥend ad din ɛiyden lɛid n tefḍar. Maca armi d-dewren yeqqim awaren-asen, nitni tɣir-asen yedwer-d akid-sen. Dewren ɣer temdint, rezzun xas, ufin-t nhar n wis 3 iyyam di tmezgida tameqqrant akked lecyux d lfuqaha. Wigi ran aḥenjar-a tseqsan qa actu d aseqsi. Yus-d zi Nnaṣira. Tuɣa tɣir-aɣ imun-d kineɣ, waxxa s teggem d ameẓyan. Tɛejben dayes marra ayen d as-isrin. Mayemmi d aneɣ-teggid ammu? Tejjid-aneɣ nnuwaxes. Mecḥar xas narzu? Mayemmi xafi tarzum? Wa tessinem illi txeṣṣ-iyi ad xedmeɣ ccɣel n baba? Awaren-as, idwer akid-sen ɣer Nnaṣira. Yemɣar, igga tunget, yeɛjeb i Ṛebbi d lɛebd. Yeḥkem Tibaryus 14 ɛam, yudef di wis 15. Pilaṭus tuɣa-t d lwali x Lyahudiya. Hiṛudus tuɣa-t d lqayed x Ljalil. Ḥinnan d Qyafa tuɣa-ten d rruyas n lfuqaha. Iraɣ-d Ṛebbi Yuḥenna zi lefyafi, ikka marra iɣeẓran n Lurdun, itbeccar iwdan, maḥend ad ṭehharen arrimt-nsen zi lmuɛṣiyat. Tubam zi lmuɛṣiyat-nwam, ṣeffam wur-nwam, a wen-iɣfer Ṛebbi ddnub-nwam. Ɛla ḥsab mamec yura di lkitab n nnabi Icɛiya: Mi ǧa sɣuyyu di lefyafi, swejdet abrid i Ṛebbi. Seggmem-as imesraq, ad ččuren merra iɣeẓran, ad wḍan merra idurar di kull amkan. Ad seggmen ibriden iferɣan, Ad ɛedlen yenni iweɛṛan. Marra ad ẓar. Ṛebbi marra a ten-inja. Min ɣa negg? Ḥettem ya tarwa ifiɣran. Min daneɣ txessed a negg? Cen-aneɣ min ɣa negg. Wenni ɣer yellan tnayen teqmejjatin, itxeṣṣa ad yuc icten i wenni ur ɣer yelli ca. Win ɣer illa mačča, a t-ifreq. I nečči? Neččin a Sidi d iɛeccaren. Min txess a negg? Ur tettret ukter zi lqanun. I neccin mamec-nneɣ? Min txess a negg? Ur tḍemɛem ad teččem agra n yiwdan. Ur tḍelmem wenni ur iggin ma nxef. Qenɛem ɣir zi man trebbḥem. Ini-aneɣ, cekk d Lmasiḥ? Nec ṭṭehreɣ kenniw zeg waman. Maca iggur ad d-yas ijjen kter zzayi s waṭas. Ur ṣelḥeɣ a as-isiɣ uya d tisila-nnes. A kenniw iṭehher zi Ṛṛuḥ n Ṛebbi d tmessi. Ɣas tazzart ufus, iferrez lḥebb zulum, ismuna lḥebb i tasraft-nnes. Ihwa-d Ṛṛuḥ n Ṛebbi x Sidna Ɛisa di ɛerrimt n wedbar. Tenḍeq-d ijj n tmijja zeg ujenna tenna-as: Cekk d mmi iɛizzen i xef rḍiɣ. Armi yebda Sidna Ɛisa ad ibecceṛ tuɣa ɣar-s ca n 30 sna. Idwer-d zi Lurdun iccar s Ṛṛuḥ n Ṛebbi, uca yiwi-t ɣar xra. 40 yum d cciṭan itjarreb-it, amn iẓum ass d ǧirt. Inna-s cciṭan: Mara cekk d mmi-s n Ṛebbi, ini-asen i izra-ya ad dewren d aɣrum. Kitab iqqar: Bnadem itɛic s wawal n Ṛebbi, waǧi ɣas uɣrum itett. Awarn-as yiwi-t cciṭan, issecn-as marra timura n ddunect. Marra jjah d wagra n tmura-ya inu. Ad t-kceɣ umi xseɣ nec. Mara tsejded-ayi ad ac-t-kceɣ. Kitab iqqar itxeṣṣa wa tsejded ɣa i Ṛebbi, ɣac ad tɛebded men ɣir netta. Awarn-as yiwi-t cciṭan ɣar Urcalim, isbedd-it x tqict n tmezgida tameqqrant. Maǧǧa cekk d mmi-s n Ṛebbi, nḍar ixef-nnec ɣar tmurt. Maɣar kitab iqqar: Ad iweṣṣa Ṛebbi lmalayka-nnes, ac-ḥḍant, ac-ksint x ifassen-nsent, maḥend ḍar-nnec wa iḥekkem bu uẓru. Kitab iqqar: Ṛebbi d ameqqran, wa itjarrab ɛemmas. Awar-nnas, idwer-d Sidna Ɛisa ɣar Nnaṣira mani yarebba. Salam. Salam. Iruḥ nhar n ssebt am rebda ɣar tmezgida. Tɛan zzay-s ad ikkar ad iɣar, u cawcin-as lkitab n nnabi Icɛaya. Iggad-ayi Arebbi rruḥ-nnes, ixtar-ayi maḥend ad beccareɣ lmsakin. Issekka-yi-d ad arxuɣ imeḥbas, ad sgenfiɣ idarɣen, ad arxuɣ yin itwaḥebsen x rḥeqq, ad beccareɣ s rweqt i di d ɣa yesseḍhar Arebbi rxar-nnes. Ɣar-as min ɣa yini. Min xawem ɣriɣ zi lkitab-a yewqeɛ nhar-a, amecnaw mamec d as-tesrim. Ikemmel Arebbi awar-nnes. Ǧi wi ɣa yessufɣen awar-nnes bra Lmasiḥ. Mamec ɣa negg a nessen? Ad ay-tinim lmital-nni yeqqaren: sgenfa ixef-nnec ay aḍbib. Niɣ ad ay-tinim ɛawed: itxessa tegged di ccar-nnec min teggid di ccar n Kafrinaḥum. Ad awem-iniɣ, wa yetreḥḥib ḥedd zi nnabi yeǧǧan di tmurt-nnes. Tuɣa xsen a t-id-nḍaren x rḥakem n wedrar, maca xtuṭer-asen jar yewdan, uca yuyuɛ. Iruḥ ɣar Kafrnaḥum, tamdint n Ljalil. Udayen tuɣa steɛmaren-ten Rrumanus. Zeggenni marra tuɣa trajan Lmasiḥ maḥend ad iqḍa x listiɛmar. Ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam a sidi. Wa tma d ijj tɣerrabut n Semɛan? Aqct-nni. Mani ixess ad iraḥ? Qqim akina, qqim. Qqim akid-neɣ a sidi. Qqim akid-neɣ tɣimi. Ijj n nnhar ruḥen ijj tnayen ɣar tmezgida tameqqrant. Ijjen d afarisi, wenneɣni d ijjen umeɛracuṛ. Isuǧǧ ufarisi, ittay Arebbi, inna-s: Ḥemdulillah a Rebbi, wa tticaɣ, wa zenniɣ, wa ǧiɣ am iwdan marra. Ḥemdulillah a Rebbi, maɣar wa ǧiɣ am win diha ijjen umeɛracuṛ. Ẓumiɣ yumayn di tmen-iyyam, tɛeccareɣ marra min ɣari. Ikkar buɛeccuṛ-nni ad iẓẓaǧ, iggudra d wi ɣa yessin tiṭṭawin-nnes ɣar ujenna. Iṭṭef deg idmaren-nnes uca inna-s: Ya Rebbi, ɛṣiɣ-c, ɣfar-ayi. Ad awem-iniɣ, Rebbi tuɣa-t ak buɛeccuṛ, wa ǧi ak ufarisi-nni. Maɣar win ismeqqaren ixef-nnes, wenni itemẓi, win ismeẓẓayen ixef-nnes, wenni imeqqar. Dda taɣerrabut-nnec ɣar mani uǧɣen waman. Tenḍar tiracciwin-nnec a tjemɛed iserman. Ǧǧi-t tkemmel neccin nxeddem a sidi. Wa d-nimar ula d ijj n usrem. Maca mara texsed ad nḍareɣ tiracciwin. Yeɛqub! Yuḥenna! Yeɛqub, Yuḥenna, awim-d taqerrabut-nwem, ad aneɣ-tɛawnem. Deɣya! Wa nzemmar ifassen-nneɣ ɛemmar. Baraka-yawem! Baraka-yawem! Nec ɛṣiɣ a Sidi. Beɛɛed xafi, wa kidi tmun. Wa teggʷed a Semɛan. Sa tsawent a timadra d iwdan. Rraḥt-iw tḥessem ɣari, tɛeyya ḥarrimt-nwem. Tam Ṛebbi tarzum x rḥeqq, maḥend kenniw yudes. Iɛeffanen d lkuffar ad ndemmen x ubrid-nsen. Maca maǧǧa ad uren ɣay Ṛebbi ad ten-yarḥem, ad asen-iɣfar. Uyuɣ-am di rehna n Ṛebbi teggem rxar, ad tafem tudart n ṣṣeḥ. Aqqed, aqqed, qdam. Arwaḥ, arwaḥ, taqcek a Sidi ad isgenfi d yelli. Ɛteq-aneɣ-d a Sidi. Ɣer-s 12 sna qa tmetta. Ɛteq-aneɣ, ɛteq-aneɣ-d a Sidi. Ǧi min dak ɣak ɣa yuma. A Sidi! Ǧi-k qa temmut, daneɣ tṣeddaɛ ci lefqi-nneɣ. Wa teggʷed. Ɣar tamned ad teggenfi ǧi-c. Wi xas trum? Maɣar waǧi temmut, wa tṣeddaɛ mam teṭṭes. Kar. Kar bniti. Mcem-as min ɣa tecc. Maca ɣawem. Wa qqam i ḥedd min da teẓrim. Awar-nnes, yuyar Sidna Ɛisa, uca yeẓra ij uɛeccar qqaren-as Lawi, yeqqim ijemmeɛ leɛcur. Ar tfayed. Igeɛɛed Sidna Ɛisa ɣa udrar ad iẓẓaǧ. Iqqim din ǧir 8 tkmer netta ittẓaǧǧa. Armi yeṣbeḥ rḥar, ira ɣa imeḥḍaren-nnes uca ixḍar zaysen 12, isemma-ten ṛṛusul. Ixḍar Semɛan umi tuɣa itraɣa Buṭrus. D uma-s Andriwes. D Yeɛqub. D Yuḥenna. D Filipus. D Bartilumaws. D Matyu. D Tuma. D Yeɛqub mmi-s Ḥalafi. D Semɛan lmuqawim. D Yahuda uma-s n Yeɛqub. D Yahuda Isxaryuṭi, netta i ɣa iɣḍaren Sidna Ɛisa. Sseɛd-nwem a lemsakin, maɣar lmulk ujenna i kenniw. Sseɛd-nwem kenniw iǧuzen xaṭer ad tjawnem. Sseɛd-nwem kenniw iḥeznen, maɣar xa tḍeḥcem. Sanyin icarhen iwdan steɛqaren-ten, ttazzren xasen, ssawaren daysen lɛib ɛla sibbet n Mmi-s n bnadem. Farḥem tnewwam i marra manaya, maɣar ɣawem yiri ijj n rxar d ameqqran, maɣar ma waǧi yemmu beɛda i ggin lejdud-nsen lanbiya. 16, 17, 18, 19, 20, ayenni ɣari. Lli teqqaḍ ayenni ɣarc? Wa tessin min ɣawem d-iggwan ad twajaɛ. Awem-iniɣ tɛicem min tɛicem. Wa d abuhali ixec ad idwer ttaja. Ya rfḍiḥt-nwem kenniw iḍeḥcen, xaṭer trum mamec igga imeṭṭawen-a. Ya rfḍiḥt-nwem kenniw iteggen lɛib s rḥess, maɣar aya mu i ggin lejdud-nwem di zzman i lanbiya. Ca awem-iniɣ kenniw i da yettsran, ḥibbem reɛdyan-nwem. Tgem rxar deg wi kenniw icarhen. Barkem wi xawem ɣa idɛan. Ttam Ṛebbi ak wid awem iteggen lɛib. Ma ǧa iwet-ic ḥedd s umḍaḍar, uca-s ra d ameggiz nneɣnit. Ma ǧa ixs ḥedd ad c-yasi akebbuḍ, jj-it ad yasi ra taqmijat. Win da c-ɣa yettaren ca, uca-as-t. Ma ǧa ikkes-ac ḥedd agra-nnec, wi t-tettar ad c-t-yarr. Wi tegga iwdan, ɣar mamec texsed ad c-ixreq. Ma ǧa texsem ɣar wi kenniw itḥibban itxes i kenniw, mayemmi ɣa trajam rajar? Ra d rkuffar texsen wi ten-itexsen. Ma ǧa tgem rxar ɣar di wid awem iteggen rxar, mayemmi ɣa trajam rajar? Ma waǧi amenni i teggen ra d rkuffar? Iḥadat, ix. Issiwer ak ijj n faɣ ccɣer. Iḥadar usex. La. Ḥibbem reɛdyan-nwem, tgem daysen rxar. Wa trajam ad awem-tarren, a ɣawem yiri rajar d ameqqran, a tirim d tarwa n Ṛebbi ujenna. Maɣar netta iṣbeḥ ak iṣebḥanen d iɛeffanen. Gem rxa, amec n umec itekk baba-twem. Jjan-aneɣ a sidi. Wa tlumam ḥedd, wa kenniw wa tlumi ḥedd. Wa ḥekmem x ḥedd, maḥend wa xawem iḥekkem ḥedd. Ɣfam, ad awem iɣfa Ṛebbi. Tejja-yaneɣ a sidi. Ucem, ad awem yuc Ṛebbi. S min zi tweznem, i zi kenniw ɣa iwzen Ṛebbi. Adaɣar wa itgewwid adarɣar. Maɣar ad wḍan sna-ysen di ca n weḥfar. Mayemmi txezzad ɣar wessex yeǧǧan ɣa umac di tiṭ, cek ɣac reɛjeb di tnennec? Gewwed-aneɣ a sidi. Cek i neḥdaj a sidi. Cek. Saɛd n temɣad-nni c-d-yejjin ṣṣut di cek. Sangin iteslan awal n Ṛebbi s wur yeṣfa, ṭaɛan-as. Ssneɣ min yeɛna wa. Ǧiwun d-igeǧǧan d Lmasiḥ. Iɛarḍ ij ufarisi Sidna Ɛisa akis ifḍar. Uca iruḥ Sidna Ɛisa yeqqim ad yecc. Jjem-aneɣ ay iḥenjan-nna. Tesrim niɣ lla? Jjem-aneɣ. Iḥenjan-nna ɛemmas wa ttihnin. Min tettegg? Wa ssineɣ. Min ɣa tusa? Mara iku d nnabi, tili dɣiya yessen min teɛna-t-nni t-itḥadan. Ij farq ccɣer yeɛṣan Ṛebbi. Ssneɣ min teɛna temɣart-a semɛan. A c-iniɣ ij n wawar. Yerḍel ij n ssiyed ij n tnayen, ijjen yerḍel-as 500 duru, nayeḍ 50. Wa das-rrin amerwas-nnes uca igga asen-yesmeḥ. Umi ɣa iɛjeb rḥal ktar? A c-iniɣ d wenni umi ttas 500 duru. Ɣac rḥeqq. Twarid tamɣart-a? Usiɣ ɣa heddah-nnec, wa day-tucid ra d aman zi ɣa ssardeɣ iḍan-inu. Nettat tessared iḍan s imeṭṭawen-nnes, temseḥ-iten s ucewwaf-nnes. Cek wa zzay terḥbed ra d areḥḥeb. Nettat zeg wami d-usiɣ tessuḍun-ayi i yiḍan. Cek wa day-tedhin azeǧif ra s zzect. Nettat tessared-ayi iḍan s waman n rwad. Ad awem-iniɣ rḥeqq. Ɛla ḥsab min zzay ẓriɣ, lmuɛṣiyat-nnes ttwaɣfant. Win umi wa ttwaɣfant lmuɛṣiyat, wa yestahar bu lmaḥibba. Inejja-cem liman-nnem. Ruḥ ad tehnid, lmuɛṣiyat-nnem ttwaɣfant. Ibeccar Sidna Ɛisa s lmulk n Ṛebbi, u yuɛan akis 12 n imḥḍaren-nnes, d ca n temɣarin isgenfa-tent zi laryaḥ. Tuyar akis Maryem Mejdalin, d Yuna tamɣart n Xuzi n lwakil Hirudus, d Suzan. Yiwi Hiṛudus rqayed n Ljalil tamɣart uma-s. Iɛeyyeb-it xas Yuḥenna yebdan iṭehhar i yiwdan. Uca inḍar-it Hiṛudus di leḥbes. Wa min uḍad wa tnayen, msagga g ci iwdan ksin-d lmayta. Am tinni ur yuhi ra ɣas ayemma-s, dɣa iẓri-tt Sidna Ɛisa, zzi zzas temɣart-nni. Issers fus ɣer ikfen, inna-s: Kker a wlidi. Ikka-d uḥamuc-nni, iyerr-as-t i yemma-s. Seqsa-t, ini-as: Cekk xef daneɣ tuɣa yessiwel Yuḥenna, niɣ ad nerja ḥedd nniḍen? A Sidi. A Sidi. Sqadan-aɣ-d Yuḥenna ɣa c-nesseqsa. Cekk i tuɣa netraja ad tased, niɣ ad d-yas ḥedd nneḍni? Ruḥem tinim-as min teẓrim d min tesrim. Idaɣan twaran, iqejdaḥen gguɛen. Sɛin-nni zzay ɣa yamnen wa dayi tcekkin. Xseɣ ad t-ẓareɣ. Nyayt xḍar wa. Twarid rqtu? Twariɣ rqtu, Sidna Ɛisa. Ikka ij ufeǧǧaḥ iruḥ ad izaɛ. Iwḍa-yas cwayt n lḥebb x ṭṭarf n ubrid, uca neqben-t ijḍaḍ ujenna. Cwayt ɛefsen xas imsewwqen. Iwḍa ij n ṭṭarf n lḥebb x tmurt n uẓru. Dɣa imɣar yuzeɣ maɣa tamurt-nni xef isuɣar wa tarḍib. Iwḍa ij n ṭṭarf nneɣni ǧǧa isennanen. Imɣar mɣan-d akis isennanen, uca jifen-d. Maca lḥebb isuɣan x tmurt iṣebḥen, imɣar iggay aṭas n tidrin. Kur tidart tegga 100. Mayemmi, melmi ma tessiwred ak iwdan tessawar s lemtul? Kenniw ica-wem Ṛebbi tungict maḥend ad tfehmem lmulk ujenna. Ḥedd nneɣni nessawar-asen xas s lemtul maḥend ad waran wa twirin, ad sḥessen wa tesrin. Lmital i d awem-nniɣ ɣas lmeɛna. Imendi d awal n Ṛebbi. Min zzay-s iwḍan x ṭṭarf n ubrid, amecna win itesran awal n Ṛebbi, ittas-d cciṭan, itekkes-asen-t zeg wul, maḥend wa ttimnen ad njan zi lmuɛṣiyat-nsen. Lḥebb isuɣan x tmurt n uẓru, amecna win itesran awal n Ṛebbi, qebbren-t s lefraḥt. Ttamnen zzay-s maca wa t-tejjin ad igg iẓewran. Xmi d-ittas cciṭan a ten-ijarreb, tekfiren. Lḥebb iwṭan jar isennanen, amecna win itesran awal n Ṛebbi, maca ǧeyyafen-t s rrɣeb d wagra d cchawi n ddenya. Zeg winni wa ttij n bu lɣiǧǧet. Zzarriɛt itsuɣan x tmurt taṣebḥant, amecna win itesran i wawal n Ṛebbi, teggen deg wul-nsen iṣfan, ṭṭaɛan-as. Ṣebbaren nihni ar ɣawcen lɣiǧǧet. Wa yesriqi ḥedd lqendir itarra xas abuqar, niɣ itegg-as aduha ssut. Lqendir itayr deg ujenna, maḥend a yescen tfawt i wi tadfen d wi teffɣen. Marra min inuffan ad iḍhar, marra min ssan itwaɛarf ad iban di tfawt. Arrem d rbar i min tesram. Maɣar wen ɣa iǧǧa ca itmarni-yas xas. Maca wen wa ɣa iǧǧi ca itmisi-yas ra d min das tɣir ɣas. Sidi, immac d yaytmac ttrajan-c barra, xsen a c-ẓan. Imma d yaytma d yinni itesran awal n Ṛebbi, ṭṭaɛan-as. Ij n nhar yenya Sidna Ɛisa di tɣarrabuṭ ak imeḥḍaren-nnes. Uca inna-asen: Zidem a neẓwam ɣar cceṭṭ nneɣnit. U Yuɛan uca iṭṭes. Kkar a sidi! Kkar! Ccan-aɣ! Kkar a sidi! Kkar! Wala ad neqqel d lemwaj! Ad nɣerq marra! Inejja-aneɣ Ṛebbi. Mani yeǧǧa liman-nwem? Awar-nnes iwḍen jjiht n Ijarasiyen, qibac i cceṭ n Ljalil. A Sidi, yemmi s ujenna yuɛran. Min da yi-texsed? Ṭṭarreɣ cek, wa da yi-tɛeddab. Mamec d ac-qqan? Cendruru. Teṭṭar-iyi cek a Sidi. Wadda-neɣ tḥebbas di rexra. Jjan-aɣ ɣa nadef di tḥimart. Hin n yirfan. Hey! Durret-aw! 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 Ffɣen raryaḥ-nni zi ssiyed-nni, uca udfen deg irfan. Beɛɛed xaneɣ ssa! Ay aseḥḥar! Jj-aneɣ ɣa nehna! Beɛɛed xaneɣ! Beɛɛed xaneɣ! Beɛɛed xaneɣ! Ma isemma tekki d acu ar ṭṭfeɣ. Jj-ayi a k-cmuneɣ. Dewwer a tɛegḥed. Xebber-as min d ac-igga Ṛebbi. Ah ya Sidi, Ssekk xaf-nneɣ iwdan-a, ad aḥen ɣar-d ccuṛ tbeḥḥar ammu d wammu, ad urzen min ɣa ccen d mani ɣa ssensen. Amcan-a d lexla. Wcem-asen kenniw min ɣa ccen. Ɣar-neɣ da ɣar xemsa n txubzin, tnayen iselman. Nḥemd-ick ay Aṛebbi, a lmalik n ddunya d laxira. Nḥemd-ick a Sidi, x weɣrum i tegged zi tmurt. Ya leɛjeb! Ya leɛjeb! Min xafi qqaren yiwdan? Rebɛaḍ ḥesben-c d Yuḥenna. Rebɛaḍ ḥesben-c d Ilya. Rebɛaḍ qqaren belli cek d ijjen zi lanbiya iqdimen i d-ifaqen. I kenniw, min dawem idhan dayyi? Cek d Lmasiḥ n Ṛebbi. Wa qqam i ḥedd manaya. Txessa Mmi-s n bnadem ad itwaɛeddeb, ad t-ɛiffen yiwdan, ad itwaṣelleb, ad yemmet, maca ad ifaq wis tret iyyam zi rmut. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Wi ixsen akid-i ad yas? Ɛca ar ṭṭfeɣ a Sidi. Maca ejj-ayi d amezwar ad ggeɣ llahi-nni g xraǧ-inu. Marra wi icarzen ixezzar war-nas, wa iṣeǧǧeḥ ad yadef lmulk n Ṛebbi. Win ixsen akid-i ad yas, ad yenkar ixef-nnes, ad yisi min xef ɣa yetwaṣelleb, yar ṭṭef-ayi-d. Maɣar win ixsen ad yarbeḥ lḥayat-nnes, ad tt-ixsar. Win ɣa ixsaren lḥayat-nnes ɛla sibbat-inu, ad tt-yarbeḥ. Manta rrbeḥ i ɣas ɣa win ɣa yarbḥen ddunya tekmer, ixsar ixef-nnes? Win wa zzay yardin, wa yardi s wawar-inu, wa zzay-s yarti Mmi-s n bnadem xmi d ɣa yas s rɛezz-nnes, ad yas ad yesseḍhar lḥeqq n Ṛebbi. A wem-iniɣ lḥeqq. Rebɛaḍ zeg win da yeǧǧan akid-i wa tmettin ar ɣa zan lmulk n Ṛebbi. Awar-nnas yiwi Sidna Ɛisa akis Yuḥenna d Yeɛqub d Buṭrus. Qeɛden ɣar udrar ad ẓẓaǧǧen. Armi yebda ad iẓẓaǧ, ibedder di ṣṣifet, icemmer warruḍ-nnes, idwer-it s tiq. Xas d ijj n tnayen n yiwdan ḍharen ssawaren akis. Sidna Musa, Sidna Ilya, i d-iḍharen di rɛezz ujenna. Ad tkemmred awar n Ṛebbi, ad temmted di Urcalim. Qbel ɣa ikemmer Buṭrus awar-nnes, tuɣa yedr-iten-d usinu. A Sidi? Min d ac-ineḍharen, a Sidi? Mayemmi wa da ntegg tixuzan? Ict i cek, ict i Sidna Musa, ict i Sidna Ilya. Wwḍen imḥḍaren n Sidna Ɛisa, uca tenḍeq-d ijj n tmijja zeg usinu, tenna-asen: D wa d mmi iɛizzen, srem ɣar-s. Ah ya Sidi, ah ya Sidi. Fettax-c ad texzad immi. Fettax-c ɣar Ṛebbi. Ah ya uḥenjar-i ɣari. Ttareɣ imḥḍaren-nec ad ssufɣen rryaḥ, war zaysen wyin walu. Cḥal akidwem ɣa qqimeɣ ay iɛeffanen? Cḥal akidwem ɣa qqimeɣ ay indi waǧi liman? Awim-d aḥenjar-nni. Ya reɛjeb, igenfa ur azuxen. Sselmed-aneɣ ad neẓẓaǧ, amecnaw mamec yesselmed Yuḥenna imeḥḍan-nnes. Xmi ɣa teẓẓaǧem, tettarem Ṛebbi inim-as: Tettara i cek a Baba-tneɣ, ad yemɣar yisem-nnec. Ad yiri min ixs rxaḍar-nnec di tmurt, amecnaw mamec yeǧǧa deg ujenna. Ewc-aneɣ aɣrum i ɣa neḥdaǧ, teɣfard-aneɣ lmuɛsiyat, maɣar neccin nɣeffar i wid aɣ-iteggen lɛib. Wid aɣ-tegg mamec ɣa netwajarreb, tnejjid-aneɣ zi cciṭan. Ttam, ad awem-yemmuc. Arzum, ad tafem. Sqerqbem, ad awem-rẓment tewwura. Maɣar wi ɣa yettan ca itmuc-as, wi ɣa yarzun x ca ad t-yaf. Wi sqerquben twarẓment-as tewwura. Iǧǧa ca n wi zzawem ɣa iwcen i mmi-s f iɣar, maǧa yeḥdaǧ asrem ittar-it i baba-s, niɣ as-yuc tɣardent maǧa ittar-as tameǧǧat? Marra mi teǧǧam d iɛeffanen, tessnem ad teggem di tarwa-nnum rxar. Uḥra ɛad Baba-twem ujenna, itegg anẓar x wi ṣebḥen d wi qebḥen. A wem-iniɣ, wa sḥissifem min ɣa teccem maḥ da teddam. Ur iwarru di zi ɣa tessam arrimt-nwem? Waɣ tudart xa zi nneɛmet? Arrimet xa zeg warruḍ. Xzam ɣa ibaɣriwen. Wa zarrɛen wa mejjan, wa ɣasen tisrafin ura d mani ɣa xemmren. D Arebbi i hen-yarzqen. Xzam ɣar min teggi ijḍaḍ, wa ḥra ad kenniw wa yuqrin iman. Wi zi wumi zemman kenniw ad yarni ɣar ddra di thiddi-nnes. Maǧa wa tzemmam i tmeẓyanin, mayemmi tesḥissifem i tmeqqranin? Xzam ɣa aɣerwaḍ di ddemnet mamec imeqqar. Wa ixeddem wa itegg aẓeṭṭa. Amenni ra d ajeǧǧid Sulayman wa igi ɛemmars arruḍ am netta. Arebbi issirid rrbiɛ n lexra yeddan nhar-a, tiwecca d imenḍar, wa ḥra ɛad kenniw wi yeǧǧan d iwdan. Ay uqrin iman. Gg dayneɣ liman a Sidi. Mer idawem liman anect n tḥebbuct n leɛṭwar, ira tinim i ccejart-in: qra-d ixef-nnem zeg iẓewran, teẓẓud ixef-nnem di rebḥar, ad awem-tṭaɛ. Babut zi min ɣa yawin ɣar lmuɛsiyar, maca i rfḍiḥt n wi zi dɣa kkent. Maca yiwir ɣa ijj n teṣdart, imenḍar di rebḥar, xar zi ma yegga ca n ijjen zeg imeẓyan-a di lmuɛsiyat. Min ɣar dawem a cebbheɣ lmulk n Arebbi? Lmulk n Arebbi am ijj n tḥebbuct n ɛamar yasi tju tarrast, iẓẓu-tt di rɛast-nnes. Temɣar tedwer ccejart, teggen dayes reɛwac ijḍaḍ. A c-iniɣ wa ssineɣ mi xef issawal. Mayemmi tɣimid tettessed akin ijemmaɛen n reɛcur d yiwdan ferq ccɣel? Maɣar d imehrac i iḥdacen aḍbib, waǧi d ini iṣeḥḥan. Wa d-usiɣ ad ttareɣ iṣebḥanen maḥend ad tuben. Usiɣ-d ɣa iɛeffanen. Ɣa cca mi ɣa daɣ-tɛawdeḍ ad neɣli x lmulk n Sidi Ṛebbi? Wa teggdem ay imeẓyanen, maɣ Arebbi ixs ad awem-yuc lmulk. Zenzem min ɣarwem tṣeddqem-t x lmusakin, smunem agra-nwem d zzad-nwem deg ujenna, mani ɣa yeḥḍaɛ, waǧi mani ɣa yeqḍaɛ. Maɣar wa din tnit tessus, wa din ttikwiḍen ixewwanen. Tessnem mani teggem agra-nwem din itiri wur-nwem. Hnacem. Ggen fid zi rherc-nnem. Ba, tesgenfid. Mačči d leɛjib, raḥ txsar. A Sidi, lḥemdulillah. Wax turgem-t, Ṛebbi ɣa yejjem. 6 yyam yuc-aɣ Ṛebbi rxedmet. Dayes i d ɣa ttasem ad teggem ddwam ara texsem. Wa dayes ttasem bu di nnhar n ssebt. Ay iḥraymiyen! Maɣar ma ur tfeṣyem ifunasen d iɣyar-nwem ttawim-ten ɣa waman ad warden di nnhar n ssebt? Tamɣart-a zi ddurrit n Ibrahim icaf-itt cciṭan 18 sna zeg wami tetɛeddab. Ma ad as-narxu di nnhar n ssebt niɣ lla? Cek d aṣebḥan. Ini-yaneɣ min ɣa negg a Sidi, maḥend a nenja, a nadef ljennet. Mayemmi teqqam-c d aṣebḥan? Wa yeǧǧi ḥedd d aṣebḥan men ɣir Arebbi. Tessnem marra lewṣiyat. Ijj n lewṣiyya teqqar wi izennan, tenna teqqar wa ineqqem ḥedd, wa iteǧǧmem ḥedd. Ggem rxar di lwalidin-nwem. Zeg wami d ay tuɣa d ameẓyan cek tekkiɣ s marra min zi iweṣṣa Rebbi. Acimi teqqim-ac ijj n rḥajet wa teggid. Zzenz marra min ɣac, farqet x lmusakin, aɣ-ac irin rknuz deg ujenna, tas-d ad ay-tɛeddfed. Maca neccin a Sidi, d ttwajar. Iqseḥ aṭṭas x ttwajar ḥuma ad adfen lmulk n Ṛebbi. A wem-iniɣ ad yadef urɣem zi hit n tsineft, wa itidef win ɣa yeǧǧa wagra lmulk n Ṛebbi. I xenni, wi ɣa yenjan? Wa ttegged min iwɛan x yiwdan ɣa Ṛebbi ihwen. Melmi ɣa yewqeɛ manaya, a Sidi? Lmulk n Ṛebbi xmi d-ɣa yas wa t-tẓarrem kenniw. Wa ǧi wi ɣa yinin: Xzam, aqa-t da, ura aqa-t diha. Maɣar lmulk n Ṛebbi aqa-t akiwem. Iggwar-d ijj n lweqt ad tmennam ad tẓarrem ijj n nnhar zeg wussan n Mmi-s n bnadem, maca wa t-tẓarrem. Nnhar di d-ɣa yas Mmi-s n bnadem ad yissiq amecnaw mamec itissiq rbaq deg ujenna zi ṭṭarf ar ṭṭarf. Maca d amezwar itxeṣṣa itwaɛeddeb, ad t-carhen yiwdan n yida. Ad yekkes ujenna d tmurt wa asen-itɣimi bu ratar, wa itekkes ijj n ḥarf zi ccariɛa. Zeg winni a wem-iniɣ aṭṭas n lanbiya d lmuluk i tmennan ad ẓarn min twaram wa ẓrin ca. Tmennan ad sren min tesram wa srin ca. Min texsed ad negg? Maɣar min teqqa ccariɛa? Min d ac-inedhan dayes? Xsed ad texsem Arebbi s marra yur-nwem, d rruḥ i daywem, d jjehd i ɣawem, d marra rɛeql-nwem. Itxeṣṣa ad texsem jjiran-nwem am texsem ixef-nwem. D wa d rḥeqq, maca xsed ad teddad g zzays. Umi teqqad ajjar? Yak uǧin rɛesker. Min d ac-inedhan di Qayṣar? Ikka ijj uterras zi Urcalim iruḥ ɣar Ariḥa. Ffɣen xas ixewwanen, kksen-as arruḍ, wtin-t, jjin-t jar lmut d tudart. Ikka-d xas ijj n ufqih d abrid, iẓra aterras-nni uca ikka abrid nneɣnit. Ikka-d xas ijj n ufqih nneɣnit, igga min igga umezwar. Awar nnas, ikka-d xas ijj n ubarrani zi hendint n Samira iggwar ad isafar. Iẓri-t uca izzi-d zzas. Iqarreb ɣas, isi-d zzect d rxeǧ, ikebba-t x ijarriḥen, icedd-as-ten uca issenya-t x zzayret-nnes. Yiwi-t ɣar ijj n taddart, igga days rxar. Tiwecca-nnes ijbed-d 100 duri, iwca-s-t i bab n taddart-nni, inna-s: Thilla deg uterras-a, xmi d-ɣa dewreɣ a c-xeddseɣ ssimant-inu marra mi tettwased. Wi yeǧǧan zi trata-ya d ajjar uterras-nni xef ffɣen ixewwanen? D win i days iggan lxir. Ggem am netta. Jjem iḥenjan imeẓyanen a ɣayi d-asen wa ten-teṭṭfem. Maɣar i nihni umi ixreq lmulk ujenna. Ad awem-iniɣ rḥeqq. Win wa iqbilen lmulk n Ṛebbi am ijj uḥenjar d ameẓyan, ɛemmas a t-yadef ura t-iẓar. Win ɣa yarḥben s uḥenjar s yisem-inu yarḥeb zzayi. Win zzayi yarḥben, yarḥeb s win i d ay-d-issekken. Maɣar win daywem imeẓyen, netta i ɣa yemɣan. Max ixreq manaya? Aṭas n yiwdan i d-yardfen Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa! Sidna Ɛisa! Sidna Ɛisa! Ay ayyaw n Sidna Dawud! Rḥem-ayi a Sidi! Min texsed ad ac-ggeɣ? Xseɣ ad wariɣ a Sidi. Xzar. Tenfit iman i dac. Twariɣ. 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 Wud nnabi! Jj-ayi a Sidi, jj-ayi. Jj-aneɣ a Sidi. Lillah ya Ṛebbi. Seḥḥen-aneɣ a Sidi ɣ ubrid n lḥeqq. A qawm ijmaɛ ccar! Hwad a Zikayus, hwad! Nhar-a ɣac i ɣa nnujweɣ. Ɣri nečč? Wi ɣa yafen di ḍḍeɛfa ccɣer? Mayemc issen Zikayus Sidna Ɛisa? Oh, yes, it is. Yes, excellent. Tḥessem. Ad kceɣ azyen s marra min ɛrameɣ i lmusakin. Mara teqqarem ččiɣ ca n yijjen, ad as-kceɣ azyen s min ɛrameɣ. Wa ṭṭimneɣ ɛeccar ɣa yarn agray bab-nnes. Ccɣer ɛemmars ad yiri. Tidet Ṛebbi nhar-a teffeɣ x taddart-a. Maɣ yat arras ara netta zi ddwar n Ibrahim. Mmi-s n bnadem yus-d ɣa yini uḍḍan ad ten-inejja. Tḥessem. A nuyur ɣa Urcalim, din i ɣa ikmer min urin anbiya x Mmi-s n bnadem. Ad immenz i lkuffar a zzay-s iran, a xas ssusfen, xas ɣarsen arrud, a t-farcen. Awarn-as a t-nɣen. Maca wis 3 iyyam ad ifaq. Awarn-as yuyar Sidna Ɛisa ɣar Urcalim. Amar a Sidi, mḥḍan mac xaneɣ sqan. Ad awem-iniɣ maǧǧa sqan nihni, ad sɣuyen yizra s imant-nsen s lefraḥ. Ḥut lehna. Mr iɣar, tuɣa tessned manis d am-d-ɣa-yekk sseɛd d rehna i di wa tiwyed. Iggur-d ij n nnhar ad am-d-nnḍen reɛdyan-nnem, ad hedmen leḥyuḍ-nnem s jjehd i d-ɣa yawin zi ɛla mkul jjiht. Awarni heddun leḥyuḍ a cem-hedmen. Ad nɣen tarwa-nnem. Wa tɣimi bu uẓru x uma-s, maɣa wa texsed ad teɛtarfed s Ṛebbi i d-yusin ar ɣam a cem-inejja. 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24. Lkitab iqqar: Taddart-inu d taddart n tẓaǧǧit, kenniw terrim-tt d ifri ixewwanen. Ṣamt, aql-aneɣ ɣidiyya. Ṣamt, ṣamt. Raɣen-d iɛessasen! Raɣen-d iɛessasen! Mac ssneɣ ij n lɛadad n yiwdan i xas iḥesben d ajeǧǧid. D ajeǧǧid? D ajeǧǧid imesɛan f aqeccar, aṭas i neẓra am netta. Ttasen-d s ca n ixemsen u ca n iruyan, tettun-ten iwdan. Ur teɣriḍ, mkul nnhar treddafed ij n lɛadad. Iwdan tteɛjiben dayes. Wa yeǧǧan d ajeǧǧid? Ad awem-iniɣ ij n wawar. Mara yiwḍeɣ ad sreɣ ca n lḥess di temdint-a, kenniw a ixetten. Awem-iniɣ ɣas lḥeqq. Itxeṣṣa kan ṣṣbet ssaɛa. Armi yekkar Sidna Ɛisa ak recyux d ṛṛuyas n lfuqha iḥrimiyen, imɣara ṛṛay-nnes. Mamec ktarn inni t-yaddfen zeg iwdan, amenni ktarn inni ifeṭṭeḥ. Yeẓra Sidna Ɛisa di tmezyida tameqqrant ij n tajjaǧt d lmeskina, am wa ɣar-s ca tewca i tmezyida 2 duru. Wa tzemmer ad tewc di tmezyida cway ktar? Ad awem-iniɣ, lmeskina-ya tewca ktar zi min yewca ḥedd nneɣnit. Maɣa yinneɣnit wcin zi min xasen ictan d agra. Maca nettat, min tewca tekkes-it zeg uɛeddis-nnes. Ini-aneɣ, wi d ak-yucin lḥeqq i cek ad tessiwled? Cc ɣer lwlid-nnek? Xu kenniw seqsiɣ ra nnec. Inim-ayi wi d as-yucin lḥeqq i Yuḥenna maḥend ad iṭehhar iwdan. Mac xas a nerr? Ma nenna-as d Ṛebbi, ad aneɣ-yini mayemmi kenniw ur zis tuminem? Maca mara nenna-as zi bnadem, ad aɣ-rejmen yiwdan. Iwdan ḥesben marra Yuḥenna d nnabi. Ur nessin a Sidi, ur nzemmer ad ak-nini. Amecnaw mamec wa day-teqqam, amenni wa d awem-qqaɣ ra nnec. Tuɣa ɣas ɣa ij ufeǧǧaḥ ij n tzayar. Ibedd-d ad isafar, uca icra-t i ca n yiwdan. Armi d-yiweḍ lweqt uqessi uḍir, issekk ij uxeddam-nnes ad as-d-yawi tasɣart zi min tejja tzayart. Kkan imecran n tzayart-nni fercen-t uca sekken-t-id. Issekk axeddam nneɣnit, Awḍen as ran netta, farcen tiran zzay-s, uca ssekken-t ifassen xwan. Issek ij uxeddam nneɣnit wis trata. Ggin-as min ggin i nneɣnit, farcen-t, nḍaren-t-id ɣa barra. Awaren-as inna-as bab n rɛast-nni: Ad ssekkeɣ mmi. A t-weqqan wa das bu ccek. Armi t-zrin imecran n tzayyaɛt-nni, nnan i jjiw nneɣnit: D wa d mmi-s n bab n tzayyaɛt. Zid ma t-nenɣ ad aɣ-iqqim kulci neccin. Min das ggin? Isin-t ggjen zzay-s x tzayyaɛt-nni, uca nɣin-t. Min twaram ad ixdem bab n tzayyaɛt-nni i imecran-nni-nnes? Ad ineɣ marra iɛeffan-nni, ad yuc tazayyaɛt-nni i ḥedd nneɣnit. Min iqqar lkitab s wawar-a? Aẓru wa xsen ibennayen ɛiffen-t nḍaren-t, ixelq-n deg umcan ccan ameqqran. Win xas ɣa iwḍan ad yarres mamec igga taẓẓit-a. Win xef ɣa iwḍa isuɛ rxas ad yarres, ad idwer d taɛejjajt. Ini-aneɣ, neccin nessen belli min teqqad a Sidi d rḥeqq. Tesremmad a Sidi iwdan rḥeqq n Ṛebbi. Wa tɣezzad ɣa iwdan ura d idmawen-nsen. Ini-aneɣ, ɛla ḥsab ccariɛa-nneɣ, min dac indhan a Sidi di leɛcar i nticc i Qaysar? Ɣak, ḥḍa ixef-inek a Sidi. Min zi txeǧǧast d reɛcuṛ? Wi iran ṣṣifeṭ ad yisma dayes. Qaysar! Min yeǧǧan Qaysar, ucem-t i Qaysar. Min yeǧǧan Ṛebbi, ucem-t i Ṛebbi. Min dakum iḍhar deg-s? Yiweḍ-d rɛid n tfeḍḍart, issek Sidna Ɛisa Buṭrus d Yuḥenna, inna-asen: Ruḥem sewjdem-aneɣ amensi n rɛid. Cḥar nec ttrajiɣ a kum sweɣ nhar-a qbel i ɣa ttwaɛeddbeɣ. Ma ɣa awem-iniɣ rḥeqq, zi nhar-a d tasawent wa kum tmun siweɣ ar ɣa ikmer di lmulk ujenna. Ḥemdiɣ-c a Sidi Ṛebbi lɛalamin, cek iḥekmen x ddenya. Teggid aman uḍir zi tzayyaɛt. Isim rkas ad tfaqem jar-awem. Ad awem-iniɣ wa sesseɣ zeg waman uḍir ar d ɣa yas rḥekkam n Ṛebbi. Ḥemdiɣ-c a Sidi Ṛebbi lɛalamin, cek iḥekmen x ddenya, cek iteggin aɣrum zi tmurt. Tadarrimt-inu ticceɣ-awem-t. Mkur amur fkiɣ-am zzay-s. Rkas-a d rɛahd n jdid i kiwem teggeɣ s idammen-inu. Ad azzren ɛla sibbet-nwem. A awem-iniɣ, win di ɣa ixedɛen yessi-s n akidi. Mmi-s n bnadem ad yemmet ɛla sibbet mamec das-yura Ṛebbi, maca rfḍiḥt n wi zi d ɣa tekk. Ɛemmas ad yiri. Ɛemmas! Ɛemmas! Ini-aneɣ, c ɣa ixedɛen a Sidi? Ameqqran-nwem itxeṣṣa ad yiri am umeẓyan-nwem. Am wi ḥekmen, am wi xeddmen. Ma ɣar wi mɣan. Ma d win iqqimen ad yecc, niɣ d win xas ixeddmen? Necc i kiwem iǧǧan, xeddmeɣ-awem. Zeg wami kidi teǧǧam, teẓrim marra lemḥayen-inu. Am da iwca baba reḥkam, amni dawem ɣa uceɣ ad tḥekmem. Akidi teqqimem ad teccem ad teswem di lmulk ujenna. Ad tḥekmem ɛla ḥsab mamec ixs rxada n Ṛebbi x 12 n tqebbar n wudayen. Tessnem belli wa yeǧǧi wi c-ixedɛen. Ser, ser, asmeɛ-an. A kenniw ijarreb cciṭan marra-twem. Ad ifarq asebḥa zeg uɛeffan, amec mamec ifarq ufeǧǧaḥ rḥebb zeg ugrum. Tettareɣ ɣar Ṛebbi ad ac-iṭṭef asmeɛ-an wa tekfiriḍ. U xmi ɣar-i d-ɣa d-tewred, itxessa-c ad tɛawned aytma-c. Maǧǧa tewtfed reḥbes a Sidi, akic adfeɣ. Maǧǧa temmuted, akic. A c-iniɣ a Buṭrus, qber i ɣa sɛuyen iyaziḍen ǧirt ay d-iggwan ad ay-tnekkar trata imuɛan. Armi kenniw sekkeɣ bra taqrabt bra tisrami, ixess-i kenniw ca? Lla, ur daneɣ ixess walu. Maca xum-iniɣ, win ɣa yeǧǧa ca n teqrabt tisit, win wa ɣa yeǧǧi ssif, a yezzenz tajeǧǧaft-nnes ad iseɣ ssif. Ma ɣum-iniɣ, yura xafi lkitab a yettwaḥsab zi farq ccɣer d iɛeffanen. Min xafi yura lkitab iggwa-d ɣar-i. Aqc. Ɣar-i da tnayen n ssyuf a Sidi. Baraka-yas. Awar nnas munen lecyux n wudayen, maḥen-d ad xzan mamec das ɣa ggen i Sidna Ɛisa a t-nɣen. Rexd-nni i das issiwer cciṭan deg umejjun i yijen zi 12 n imeḥḍaren n Sidna Ɛisa, qqaren-as Yahuda Isxeryuṭi. Iruḥ ɣer lecyux n wudayen, izzenz-asen Sidna Ɛisa. Iffeɣ Sidna Ɛisa zi Urcalim, iruḥ ɣer udrar n Zzitun ad iẓẓal. Ẓaǧem maḥend wa kenniw ijarreb cciṭan. Ya Ṛebbi, mara texsed a Baba, fsi xafi rkas-a. Mamec? Ixs rxaḍar-nnec, wa ǧi mamec xseɣ necc. Xas uca tbedd-d ɣar-s ij n lmalayka, maḥend ad as-teṭṭef. Tehwa-d akis tidi tineqqiḍin am idammen. Mayemmi teṭṭsem? Faqem. Kkaremt tettarem Ṛebbi wa kenniw ijarreb cciṭan. Mi c-yuɣin? Ma s tesram zi ɣa txedɛed Mmi-s n bnadem a Yahuda? Min c-izehhan jbed ssyuf xu. Ṭṭfem, ṭṭfem. Ahdam. I reɛjeb. Maɣar ma d axewwan i ɣa teffɣem s ressyuf d iɛumad? Tuɣa yakiwem rebda di hmezgida, mayemmi wa d-teṭṭifem? A wem-iniɣ imuca-wem rweqt. Rexxu d jjihet n ṭṭram i ḥekmen. Ṭṭfem-t. Ɣawem ad awem-yarwen. Aqc akebbuḍ ujeǧǧig. Ɛawed, ɛawed, aqmi d-yeggur. Cek d aneɣ ɣa inejjan. Minzi d aneɣ ɣa tnejjid? Minzi? Nejja ɣir ixef-nnec. Radwa tuɣa takist, radwa. Mi cem-yuɣin? Wa tessineɣ qa. Ẓriɣ-ten, tuɣa munen. Ccin d ixeddamen-nnec a sidi. Xzar jenna, xzar. A k-iniɣ ura d cek zzisen. Min teqqared, beɛɛed-ayi. Radwa yeggwar akis, ura netta zi Lǧalil. Wa days bu ccek. Ruḥ ɣer ccɣel-nnec. Min teqqared, beɛɛed-ayi, wa ssineɣ min xef tessawaled. Ya Ṛebbi, tettareɣ-c ad tegged lḥeqq. Ya Ṛebbi, egg lḥeqq. Ɣfar-ayi ya Ṛebbi. Amecnaw mamec tɣfared i lejdud-nneɣ arami c-ɛṣan. Wa ten-tektid, wa ɣasen texdimed. Maɣar texsed-ten, wa ten-tecrihed. Tɛahded-ten s lxir. Ini-aneɣ wi c-yewtin. Taffeɣt. Wi c ɣa yewten i rextu? Ahdam-as! Nniɣ-awem ahdam-as! Ur d xas leḥkem. Bedd x iḍarren-nnec. Ini-yaneɣ, cekk a illa d Lmasiḥ? Maǧǧa nniɣ-awem-t, kenniw wa dayi timnem. Ǧǧa seqsiɣ kenniw, a wem-iniɣ wa xafi d-tarrim. A wem-iniɣ, rxu ɣa yemmissi Mmi-s n bnadem ad iqqim x ufusi n Ṛebbi lɛalamin. Ini-yaneɣ, cekk d Lmasiḥ? Nnec d Lmasiḥ. Neccin marra aytneɣ nesra-s min yenna. Zayden ma t-nawi ɣar Bilaṭus. Hezz. Iwyan-t ɣar Bilaṭus, tuɣa d netta i iǧǧan d qaɛ d aɛeffan n lḥukkam n Ṛṛumanus. Netta yumarn x ijjen lɛadad n iwdan ad ttwaṣellben. Min ɣari d-tusim nhar uṣṣbaḥ uzik? Nufi-t itegg lfitna jar iwdan. Iṣeddeɛ iwdan di tmezgida tameqqrant. Min dawem iḍan, ur ǧi s-teɛǧeb lmut wa? Itxeṣṣa ad itwaḥkem. Mayemmi i texsem ad itwaḥkem uterras-u? Itxeṣṣa lmut. Tuɣa iqqar-asen i iwdan wa tticcem bu leɛcur. Iḥseb ixef-nnes d Lmasiḥ, d ajeǧǧid. D lmalik. Cekk d lmalik n Wudayen. Amecnu mac teqqar? Yebda-d di Ljalil, ruxa yus-d ɣer-neɣ da. Ibda-d di Ljalil, maɣer netta zi Ljalil, manaya atna-d ji Hirudus ccɣel unnas, qed ɛad di Urcalim, ur tessinem, awyem-t ɣir Hirudus. Ini-yaɣ min teɛnid. Maysin umi teqqared i imeḥḍan-nnec? Sriɣ zeg waṭas n iwdan belli teggid lmuɛjizat. Tessecn-aɣ icten. A sidi, icca marra iwdan irax-asen. Yeḥseb ixef-nnes d ajeǧǧid. Bnadem-a d ajeǧǧid? Cekk d ajeǧǧid. Ar yid-m cwayt. Rrem ɣar Pilaṭus. Netta i s-ɣa yetkelfen. Ul iggi uterras-u min xef ad istahel lmut. Berka-yas, a s-nec ɣir aɛmud, a t-nejj ad iruḥ ɣer ccɣel-nnes. Ini-yaneɣ, ma da aneɣ terxuḍ i ca umeḥbus di rɛid-a wa? Arxu-yaneɣ i Barabas. Wah. Teksid xaf-neɣ walita. Arxu-yaneɣ-d i Barabas. Ṣellbit! Ucem-as aɛmud! Ucem-as aɛmud! Ucem-as aɛmud! Min trajam? Ucem-as aɛmud! Sidna Ɛisa umi tteggem qa aɛmud. Beddem. Jjem abrid! Jjem abrid! Ɣuyyarem! Ɣuyyarem! Beɛdem xas! Jjem abrid! Jjem abrid! Jjem abrid! Ɣuyyarem! Ɣuyyarem! Jjem abrid! Jjem abrid! Beɛdem! Beɛdet zeg ubrid! Menhet mi c-yuɣin! Kerbet! Kerbet! Arḥ-d. Amek ac-qqaren? Qqaren-ayi Semɛan, a sidi. Arḥ-d awru. Qessem iseɣwan. Arbu akeccuḍ-a. Dɣiya, arbu. Beɛɛed. Beɛɛed. Jj abrid. Ɣuyyer mi c-yuɣin. Ɣuyyer! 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 Su a sidi, su, ax-ak nru maci ga imeṭṭawen-a. Su a sidi, su. Wa xafi ttrunt a timɣarin, wa xafi ttrunt. Runt tneddbent x ixef-nkent d tarwa-ncent. Maɣa ma ǧa manaya itewqiɛ di rweqt n rrbiɛ, min ɣa iwqɛen di rexrif? Ṛebbi kic ɣa yirin. Ṛebbi kic ɣa yirin a sidi. Ṛebbi kic ɣa yirin. Nhed! Uyyarem! Uyyarem! Dɣiya! Dɣiya! Beɛɛdem zeg ubrid! Uyyarem ɣer zdat mi kenniw yuɣin! Dɣiya! Uyyarem! Nheddem! Uyyarem ɣer zdat! Uyyarem! Arxum iseɣwan! Ya Ṛebbi, xfar-asen. Wa ssinen min xeddmen. Inja marra ɛibad Llah, ur inji ixef-nnes. Mara teqqad cek d Lmasiḥ, sellek ɣir ixef-nnek, tawid s tfukt-nni. Werri-aneɣ lmuɛjizat-nnek. Iwdan am cek qlil mi xmi kisen nxeddem. Wi-t ɣar-s, wi-t ɣar-s. A xas nirar, a xas nirar. Qabra-yi-d, a xas nirar. Iwiɣ-awen-t marra yid-wen. Min zi ɣa teggim ad trebḥem? Mara cek d ajeǧǧid n wudayen, jja ixef-nnec. Maɣar cek wa ǧit Lmasiḥ? Sellek ixef-nnec, sellek daneɣ. Wa teggʷdeḍ Ṛebbi? Ḥekmen xas s lmukt am neccin. Cek tucat. Netta wa iggi min-x. Ɛqer xafi a Sidi, xmi d-ɣa tdewred ad tḥekmed. A c-iniɣ, ad tirid nhar-a di jjennet akidi. Ɣa uzyen n nnhar iɣim rḥar, inḍer ṭṭram x tmurt armi d 3 uɛecci. Meqqar ṣar rwaqt n tmezgida x 2. Ya Ṛebbi, deg ifassen-nnec i di srusiɣ ṛṛuḥ-inu. Armi yeẓra rqayed qaɛ manayenni, yeḥmed Ṛebbi. Ya Ṛebbi, ɣfar-aneɣ a tarrasa wayeggi mi nxef. Yus-d ijj n lmumen zi Rama, qqaren-as Yusef. Ittar-as i Pilaṭus arrimt n Sidna Ɛisa, maḥend a t-inḍer qber i di ɣa teffus ssebt. Samḥ-aneɣ wanita i d-nɛeddeb d wayda ɣa inejjan. A Ṛebbi i kent ɣa yejjan u yuɛrent g wa tufud ssebt. Usin-t-id nhar n rḥedd ɣa ṣṣbeḥ zic ɣa unḍer-nni, iwin-t-id aman itfuḥen. Wi xef tarzzunt ifaq-d yuyuɛar. Maɣar ma wa dawem yinni arami t-tuɣa di Ljalil, ad ittwasellem Mmi-s n bnadem i yin iɛṣan, ad t-ṣellben, ad ifaq nhar n wis 3 iyyam. Tḥessem, arzuni-d ɣa unḍer yerḥem. Nexza g unḍer, nerzu xas nufi-t yuyar. Yuyar. Mu ɣas igga yugur? Ur iǧǧi g unḍer? Beddent ɣaneɣ tnayen lmalakat. Ɛeqqent, tfuct. Nnant-aneɣ wi xef tarzzunt ifaq-d, wa da yeqqim. Ifaq-d. Yuyar. D wa ṣṣeḥ. D wa. Neẓri-ten, ma txeṣṣem ruḥet ẓrem s tiṭṭawin-nwen. Sidna Ɛisa ifaq-d, yuyar. Beṣṣeḥ ifaq-d Sidna Ɛisa. Ibedd-d ɣas mɛan. Alami ɣer-neɣ-d ibedd, ur t-neɛqil qaɛ. Maca armi yerẓa aɣrum, dɣya neɛqer-it. Imaws! Mayemmi ruḥent ɣa Imaws? السلام عليكم. Mi kenniw yuɣin teggim ammu? Mayemmi tcekkam qaɛ anect-uya? Zɛam, ha iḍan ha ifassen. Necc i d-ikkin imesmaɛ. Hada mayi ad tessnem. Maɣar ṛṛuḥ wa ǧi days umu ura d ixsan. Min teẓrim tuɣa ssiwreɣ-awem xas zi qber. Marra min xafi yurin di Zzabur d ccariɛa n Musa d marra min xafi yurin lanbiya yewqeɛ. Ad itwaɛeddeb Lmasiḥ. Ad yemmet, ad ifaq, ɛla ḥsab mamec xas yeqqar lkitab. Ad zzay-s beccan. Ad tuben yiwdan, ad asen-yeɣfar Ṛebbi lmuɛṣiyat-nsen marra s ttarxba. D amezwar di Urcalim. Cehdem x marra min iweqɛen. Necc ad uyureɣ minzi kenniw iɛahed Ṛebbi ad d-inzer. Maca txeṣṣa kenniw ad trajam ar d ɣa inzer jjehd n Ṛebbi zeg ujenna. Ad awem-igg Ṛebbi lbaraka. Iwca-yi Ṛebbi marra jjehd x tmurt d ujenna. Ruḥem, sremdem marra iwdan n tmurt, ṭehharem-ten s yisem n Baba d Mmi-s n bnadem d Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Sremdem-asen marra min d awem-sremdeɣ. Ad awem-iniɣ, akid-wem iriɣ ar ɣa tefna ddenya. Amin. Isbeyyen-d Ṛebbi di lkitab-nnes x Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-ɣa yasen bac ad issenja ddunnect. Tudert n Sidna Ɛisa tesseḍhar-aneɣ-d s tidet belli d netta s imant-nnes ixef tuɣa ssiwren lanbiya. Tuɣa yessiwer xas nnabi Icɛaya, yenna: Ad tisi ddist teɛzact, ad tejj ijj usyimi. Zeg wammi ɛdun aṭas iseggusa, ikemmer wawar n nnabi Icɛaya, di nnhar i d-ixreq Sidna Ɛisa, lkitab n Ṛebbi isbeyyen-aneɣ-d belli asyimi-nni i d-ɣa ixerqen ad itwasemma mmi-s n Ṛebbi. Ammu ixs ad yini belli Sidna Ɛisa netta d mmi-s n Ṛebbi, yeɛni s ṛṛuḥ, war iǧǧi s ddat. U manaya itban-d di tudert n Sidna Ɛisa, isgenfa iwdan zi rehrac, yeɣfar ddnub-nsen, yerr-iten-d ɣer ubrid n Ṛebbi, u iɛahed-iten s ijj n wemcan di lmulk-nnes i lebda. Iḍeḥḥa s tudert-nnes x ddnub-nsen, yeɣleb x lmut, ifaq-d zzay-s. Sidna Ɛisa yenna: Ticceɣ tudert-inu s rxaḍar-inu, ula d ijjen war izemmar a zzay-i tisi. Tudert n Sidna Ɛisa maci ɣir tkemmer x wawar n lanbiya, maca kter zi manaya. Tesbeyyen-d lkitab n Ṛebbi belli d tidet, war iǧǧi d ixariqen. Lanbiya nnan: Awal n Ṛebbi yenqa, awal-nnec ya Ṛebbi ad iqqim i lebda. Sidna Ɛisa s imant-nnes yenna: Ad ikkes ujenna d tmurt, wala itekkes wawal-inu ɛemmars. Yus-d Sidna Ɛisa bac ad aneɣ-yuc ijj n tudert tekmer, maca di nnhar i di yeɛṣa bnadem Sidi Ṛebbi di ljennet, din i yexḍer bac ad iḍfar ijj n ubrid nneɣni i t-yeǧǧan d lbaṭel. S uya, ssebḍent lefɛayel-nnes x wunni i t-id-ixelqen. Isbeyyen-aneɣ-d lkitab n Ṛebbi belli marra ggin ddnub, u belli lxalaṣ n ddnub d lmut. Ur muk tessɛa ṛṛuḥ, zeɛma amsebḍi n rebda x Sidi Ṛebbi. Maca mamec iga Sidi Ṛebbi ijj n uḥuri bac ad yemmet deg umcan n mmi-s n Sidna Ibṛahim, amen i d-issek ḥetta Sidna Ɛisa Lmasiḥ, maḥend ad yemmet deg umcan-nneɣ. U tudart-nnes, d rmugt-nnes, d lfeqyit-nnes, ɛedlen lmuɛalaqa jar Sidi Ṛebbi d yinni ɣar-s d-idewren ggin ttiqet-nsen dayes. Ur xtu, yinni iḍfaren Sidna Ɛisa, war iǧǧi ɣa itwaɣfar-asen ddnub-nsen waha, maca nitni nejmen ḥetta zi lhalak n rebda, u jjennet tḍemn-asen u akid-s ɛicen i rebda. Tudart-a d ufekki zi ddnub d lmuɛṣiyet, d nitni i ittic Sidna Ɛisa nhar n yiḍ-a i mkur ijjen. U manaya, war iǧǧi ixess ad yini belli teḍfared ijj n ddin, maca ixess ad yini belli cekk tixḍared tamned zi Sidna Ɛisa i yennan: Aqa-yi beddeɣ ɣar tewwart sqarqubeɣ, mara yesra ca n ḥedd i rḥess-inu u ca yarẓem tawwart, a ɣar-s adfeɣ. Manaya ixess ad yini a nedwer ɣar Sidi Ṛebbi, u a namen belli Sidna Ɛisa ad yadef ɣar tudart-nneɣ, ad iɣfar ddnub-nneɣ, u ad aneɣ-yarr a niri mamec ixess netta. Maci kafi a namen s wawal-nnes ɣir s leɛqel-nneɣ, niɣ akid-s netɛaṭef s wurawen-nneɣ waha. La, itxessa-yaneɣ a t-neqbel s rrḍa n Ṛebbi s liman, u itxessa a t-neqbel s rxaḍar-nneɣ zɣa daxel. Uxmi ttirin iwdan wejden bac ad ḍfaren Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ssawaren kid-s deg ijj n tẓaǧit tameẓyant. Tmenniɣ a tirid ḥetta d cekk twejded rextu a tarzmed ur-nnec i Sidi Ṛebbi. Iwa mara tuɣa-c twejded s tidet, tzemred akid-neɣ tcarced di tẓaǧit-a ɣar-s rḥess deg wur-nnec. Ya Sidna Ɛisa, necc ḥdajeɣ-c. Cekkareɣ-c rami temmuted s nnejji ṣṣalib di ṭṭuɛt n ddnub-inu. Aqa-yi neɛmeɣ s ddnub-inu. U reẓmeɣ tawwart n wur-inu, ttṛaḥabeɣ zzay-c ad iyi-tesnejmed u a tirid d Sidi. Cekkareɣ-c x ddnub i day tɣeffared, tudart n rebda i day tewcid. Beddel-ayi, tarred-ayi mamec texsed cekk ad iriɣ, deg umcan i di texsed ad iriɣ. D ijjen zeg yinni c-iḍfaren. Amin. Sidna Ɛisa inna x yinni t-iḍfaren: Iḥuriyen-inu ssnen timejja-inu, necc ssneɣ-ten u nitni ḍfaren-ayi. Mara texsed ad tɛiced tudart-nni ikemmren i zi iɛahed Sidna Ɛisa, ixess-ic ad tessned belli yinni t-iḍfaren ssawaren aked Ṛebbi di tẓaǧit mkur nhar. U qqaren niɣ sḥessan ɣar wawal-nnes. Txebbaren zzay-s iwdan nneɣnit u tmunen rebda aked yinni t-itxessen i t-iḍfaren. War tettu ca reɛjeb n wawal-nnes rami yenna: Tmewca-yi marra tizemmar iǧǧan deg ujenna d tmurt. Aqa-yi akid-wem rebda, ar ɣa tkemmel ddenya.